Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Ibá Rohingya Muslim TV. Zedún bái ende Rohingya Muslim TV ttún discussion ba hóbor. Incáallah, dua biiznillah, Allar dua rahámot loiyóre, añára zodi cúndor gorí imanor zodi sur táke de óile, zedún Mog bagi aní manúic, zintú aní manúic Arkanor mazé mair háibo baade, ítara férot zai no faribó. Rohingya zagar uore zar góror mazé te, zar góror mazé zindilla bir baádul ói bái ók, honódin hári zai no fare ar zonor gáñçar duattú. Buijjó né? Tuáñra sinta bábona gorá no foribó, Allar uore ekin rakó. Mog hé raháibo de mair. Mogoré kuththí aní Bormáye gólai diyé de yían Arkanor mazé mara háibolla. Foila Rohingyare Mog kaçahaçi, Mog kaçahaçi hoi utte afokor dóla, tólana dóla loi zai loi zai haça faiyé né? Yá Mogoré milaiyóre Arkanot de beçai añára ikká tuáñrare eri di beçai niya, tuáñra mariyóre loiyó bóli hoiyó Bormattú duniyare endilla political hoiyóre buzáiyo. Añára yó eri di beçai yó hoiyó. Yá tuáñrare aní hoçé gólai diyé de né? Mogor sita hélot gólai diyé gaidi. Rohingya mari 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 sita hélot gólai diyé de Arkanor mazé zedún asé, zedún héçe gólaibo diya. Mog bagi zedún dibo dók, Moge zedún manúic dibo dók, zedún fuain suain dibo dók, héçe asé yó ki, tar to táibo yó ki, héçe Mogottú. Zeto to homi zaibo de na. Rohingyattú zeto to óibo de na. Zeto to uçíbo de na, Allaye dibo de na, borhot. Allar gabi házana. Islamor uore. Tuáñra imanore yían fakka goríba. Rohingya honódin Islam ódiba honódin no hoçé. Dukká cúkke ziti aibó, incáallah. Tóile bái ain, Mogottú yá, Moge yá hoi faijjé, Arkanor mazé aibó de zedún bagi de beggúne mazé mair háibo de ítara hoi fare. Mogor bura buri, beriya, gorom, dosone beggúne hoi faijjé. Arkanot zaibo, aibo, mair háibo. Zeto dilla fathi loi aibo, aibo. Mog mair háibo. Tarattú zen bol doiya asé, añárar Islamottúno bol doiya asé, endilla. Endilla Islamor thalor mazé aiyóre. Islam, sairó kultú Islam. Ére honódin hárai no faribó, Mog bagi hodún aní faribó ére. Duniyar kuno kuno beggúnottú Islam ére gólibo de. Arkanor mazé hárai no faribó. Hín de asé, PDF, TDF hodún terrorist banai raikké de ítara. Mog bagi terrorist, PDF, NLD, ín hodún banai raikké de. Amerikar bol loiyóre, ítara hodún Rengunor mazé cótani gorér de Bormare loiyóre. Bormaye hári loibolla sar. Kintu Arkanot hári loibolla sar. Añárar Arkanor mazé hári loi no faribó, incáallah, dua biiznillah. Rengunot zeén gorí gubin, añára to Rengunor mazé cánti, duniyai uggúa cánti. Ére de asé de, Bormar mazé házi uggúa lagé de, Saudi Arob mazé hóz goitte aiyé, fusari saiyo na. Tuáñrar ikká keén hoilé be cánti, ísi zeén hoibó. Ítarattú inor dorkar uddúa nai, Arkan hoóde yián ki? Añárar Arkan añárattú basa foribó. Tará Rengun, tará zeén gorí gorí, añárattú hono foribó. Tará Nepalor ikká Bormaye basailé basók goi, no basailé no basók goi, mone hoilé Mog bagire dók goi. Añárar Arkan no diyó. Hono halotot no diyó. Mogor fati añárattú de asé, partition óiye cúndor gorí boniyóre. Tarare hókumot banai héen gorí za hoilé añára no zaiyum, refugee camp or mazé. Eto bosór duk faiyé añára mariyóre loiyum Mogore. Mogor fiçóttu matárottu mari zaiyóre añára repatriation añára nize zaiyum. Añára zodi 4-5 lak fuain zodi ére fargarai di fari de óile, hók jamatot. Añárar gór bari añára zai faijjum. Añárattú kiyóttu fusár gorá no foribó. Bangladecóttu fusár gorá no, duniyattú fusár gorá no, duniyattú repatriation, Mogottú repatriation. 4-5 lak fuain añára zodi ére Mog fóuj boni zaiyum goi, añára ére hókumotor na. Añárar gór bari híyot zar zar górot te te táiyore hín tulí añára de asé self defense gorí faijjum. Zar zar górot te te, zar zar beriyandore te te, zar zar fuaindore te te. Háiddo maiddo falana dosana rani bari diya foror, gúm za foror, beri fuainde song gorí faribó. Ful modot faiyum añára. Añára repatriation añára óiyum de. Añára oinno zonor repatriation or zorurot no. Añárar rot diyore, añárar lo diyore. Añárar hók, añárar de asé self defense gorí zaiyum de. Eddúr bekkúne kamiyabi hotá hoibálla bekkúne, bekkúne de asé ettefak ói zaibói. Tará 2-4-5 lak fuain zodi añára zodi nojuwan fuain hók jamatot di faille, añára faiya dec, kiyóttu repatriation gorá no. Añára ebbar Sóudori zaiyum goi, Sóudori zai, Sóudori zai, zar zar farat, zar zar górot te te mone hoilé sasi ólok, bái ólok. Añára zaga añára sini, añára fara añára sini, héçe zaire thambu mari añára táki táki. Añárar hók jomatore ARSA re añára hefazot goríyum. Hítara añárare hefazot goríbo. Tará moille añára moriyum, añára moille tará moriyum. Ekkán hotá yián beggúne kucíc goró, zar zar farat tete. Fottí farattú fuain ókkol, BBC kempottú 2-4-5 lak fuain tuli héçe golai do. Hókkor jomator mazé haçi, kucón haçi de beler, maiyafuaindor corom zaga haçi de beler, giya gorer, dud kaçi de beler. Eduggún zulum gorer de ettottor guwor ókkol, iín bura manúic no, iín bura bura guwor no, iín bura fuain no. Mog bagire háibolla háiddo der goi de, hái baade, Mog bagiye hái baade Ruáinggare maa boin zulum goribolla. Yián tará zuitta didde mane tar aijjó no buzé de. Sai, endilla begairot ókkol Bangladecót, óra decót goille goijjó ri. Bangladecót uddá aiyóre yián tuáñra Mogor, Mog bagir tabbe gorór goi. Eé? Kintu asé. Bangladecór mazé assóre diyé, Bangladecór mazé hána ani diyé, ekká ani diyé, tuai taiyóre baade tuáñra ocánti de tolla. Tuáñra yá Bangladecór mazé tákiyóre zodi rifujir kempottú saman ókkol loizai loizai, háiddo ókkol Mog bagire dór goi de, bol gorí dór goi de, tuáñrattú gairot nái, tuáñrar bafmattú gairot nái, 1000 tiañlla bóle hoór goi de, eé? Tuáñrattú gairot nái, tui de begairotor fuain ókkol, begairotor boncó ókkol. Eé? Iínoré bizar no. Iínoré Mog bagire, samottú Mog bagire, endilla giya ókkol diyé de, hát ekkán ekkán haçi lobolla foribó, théng ekkán ekkán haçi lobolla foribó. Théngor ziyán fata asé, fata yían haçi no fare, ekkán haçi fela foribó, hát ekkán haçi fela foribó, no more fán. Íin haçi loile no moribó. Endilla raká foribó, endilla asé, ibirit hásil goríbolla endilla dahá foribó. Itará théng kiyólla haçi loiyé, Mog bagire Ruáingar maaré boinore zulum goríbolla, ite Mog bagire bol diyé goi de. Mog bagire hána diyé goi de. Mog bagi hái háiyore de asé, Ruáingar maa boinore zulum gorí faribo. Duniyaiye zani faribo, inor át théng haçi lobo foitto de. Faran na rakí, sesura fán. Toi gaire dóri de inore, inore ar eri no diyo, cúri no diyo. Inore hé duror mazé gaba far marle tarár muk zuban loi, théngor fata haçi félon, átor dase oñl toñl iín haçi félon, dóri no fare. Átor surgira dóri haçi félon. Toi bála óibo de, añára kintu dhor nái. Kessú de asé decót gorér tabbe, ar kessú Bangladecót asé de, eriyó Mog asé de né. Mogor tabbe gorér goi de. Endilla begairot, endilla begairot, iín Islam bóle hoiyóre, iín Islamor dinor bútore rakí de faida asé né? Mog bagiye honódin Rohingya Arakan Salvation Army re honódin, hénda asé Mog bagiye de asé, endilla Mog ókkole endilla háiddo diye goi de asé né? Hári loiye baade, mari félaiye baade. Tará de no goré iín. Tará endilla lak lak tiya hamai no faitto né? Rohingyar army re, Rohingya Arakan Salvation Army re hána ókkol dito goi, háiddo ókkol farga dito goi Bangladecóttu. Mogore no dito né tiya. Te Moge de tiya no sar. Moge dec sar. Maa boinore zulum gorí no fare gorí sar. Tuáñra maa boinore zulum goríbolla tuáñra zuitta dór goi. Te begairotor fuain ól, tuáñrattú corom haya nái né? Bormar bóle hoiyóre, Islam bóle hoiyóre, Bangladecór mazé Bormattú basi no faridde, faran basi no faridde, ere Bangladecót ai assóre loi giyé de hoiyóre tuáñra duniyare hoiyóre, Bangladecót asé, assóre loiyóre tuáñrare de asé, háiddo maiddo, untu untu magi mugi ani tuáñrare Mog bagire dibolla, Mog bagire háiddo dibolla né tuáñrare ere assóre diyé de. Há? Tuáñrar át théng haçi luwa zouk. Mor hotá óilde tuáñrar át théng haçi luwa zouk. Tuáñrattú hén tiya lalci kiyólla, tuáñra hái loi, tuáñra decót goijjó goijjó, eriyó goijjó. Tuáñra decót tó Mog bagir fáñti accíla de, eriyó Mog bagir ham goródde tuáñra. Nam diyó de, ere refugee bóle ói nam di, ham goródde uggúa Mogolla tuáñra. Tuáñrar át théng haçi luwa zouk. Cuddir begairotor boncó ókkol. Há? Keén tuáñra kafer ókkolore de asé? Hána ókkol di di aró de asé, taza gorí gorí de asé, Rohingyar maaré boinore zulum gorí aró. Tor maaré boinore dógoi na, tuáñrar maaré boinore dógoi na, Mog bagire ettú kempottú loi zai. Tuáñrar maaré boinore lagai dógoi na, Mog bagire. Hána só loi zai, tuáñrar maa boinore loi zó na. Loi zaiyóre Mog bagire dógoi na. Ar edún dukkálla fa foré. Cuddir begairotor fuain. Mogottú asé né ham? Deikkó né tuáñra? Mog bagittú asé né? Uggúa tabbe, uggúa dase, há, Ruáingar hókkor jamaatore endilla háiddo dóri goidé Mog ókkole, tiañlla besa kina zadde, ín deikkó no tuáñra? Tuáñra kiyá gorór? Ín háile tuáñrar ma, tuáñra háiddo di faille, háiddo ín háiyore, tará taza mikká óile tuáñrar maare, bóinore zulúm goríbo, nirzaton goríbo, mari félaibo, dec nodibó, tuáñra dehódde no ni, suddor begairotor boncó ókkol, tuáñrar ma bafor zat thík nái, tuáñrar ma bafor zat thík asé né? Ínore aró hoddé ar goríba no hoilé óibo né? Ínore ar théng haçi lowa foribó de. Ar duizon asé de, ínore tuwaiyóre dóri, taráre dóri ragó, duizon házir gorí dito. Tará gór duar siníbo, ma bafor gór siníbo, hombol lokor mazé táke de ar duizon dáiye de. Tará fañsó zone zane. Fua hédin uwá dóri, dóri ani dito age. Gór duar dahái dito, ar noóile ínor ma baforé dóro. Ma baforé dóille ne fuain aibó. Fuain ani dibo. Tará hámica engori gorí gorédde. Keén begairotor fuain sóre, ó Allah. Duniyar mazé dur duk fadde ma boine. E Bormáttu decót, decán tó hára félai, górgan tó hára félai. Górgan tó neeli deya foijjé. Há? Tuáñra aró Mog, Moge aró zulúm gorí, gorí, gorí tuáñra. Tuáñrattú endilla gairot nái de, endilla córom haya nái de. Há? Islamor dinot táki, Islamor namot táki. Há? Kintu Bangladecor assór loi diyére, Bangladecor tuwai tuwaiyére tuáñra kintu Bangladecor dase sorkare zonogonor foicá din ba endi kucíc gorí, tuáñrare zindila dase háiddo ókkol tuwai tuwai aní de, tuwai fañçaiyére. Tuáñra Bangladecot táki soóna, ela buzóna. Ela RSO ye ki goijjé de? RSA ye ki goijjé de hóti? Ki Ruáingalla hóti goijjé de? Ki RSO ye faida goijjé de Ruáingalla? Yián ekkán tuáñra buzí sindi soó, Bangladecor báiyain, focáson báiyain, Bangladec sorkar báiyain. Honódin RSA hóti báiye hókkor jamaate honódin Islamore duk toziya faibálla, ítaralla hóraf óibo de ham yián zibonot nogoríbo. Toóu hone dehódde no báiyain. RSO marso hoódde ine hoto dhilla gorí sailé no, Mogor fáñti fáñti. Hé, decolla dase añára jihad goríbolla bóli hoi Bangladecot táki assór loi. Aijja 60-70 bosór mula goilló de ki ítara? Hé? Tuáñra, tuáñra ebbar misá hotá hoi, misá hotá hoi. Hoóde fólana maille, hoóde Mukbulore maille, hoóde fólana maijjé de, RSA maijjé de. Uitará háille hoóde RSA háiccé de, uin goille RSA goijjé de. Tará gorí, beggún fiçor uore tulí diti, tulí diti, gom manúiccúare beggúne dase dóra hábailó. Duniyar mazé endilla uggúa bafana, endilla uggúa begairitta ham duniyar mazé ar asé né? Bangladecot tái tuáñra, tuáñra Mogor dec no. Tuáñra eçé uddú Mogor tabbe goródde. Hé? Helle bine tiañ 1000, 1000, 2000, 2000 dile de, 1000 de, háiddo dodde. 2000, 2000 diba óile tuáñrar bóinore, tuáñrar maare dite óile de diba goi tuáñra. Kiyólla bóli? Háiddo inle ki goródde, Mog bagiye háiddo inle ki goródde tuáñra no zano? Inle dec faledde, decor mazé dóro goródde, háiyore decor mazé maredde, nirzaton gorér, zena gorér, maa bóinaindóre, Ruáingare zagattú lorai der. Toi tará uácca táile, tará aái zai no faille, tuáñrar dec tuáñrattú hári loi faribó né? Ítara zinda táibo né, zinda basibó né? Hé? Tuáñra hér zaiyóre aró zur gorí dóribo de Mog bagi ókkolore, duniyar mazé beci córmor hotá nái. Tarár bizar no, Amur Ucce báiye bizar dito.